Bonjour, bonjour. Tsy nino nikoragnany ihany labiny fa nafiny raha nahazo tsy raha voantsy mora ny dia tômôbily Tananarivo Diego. Nanontany billet n'avion labiny 10 millions misy mipody hely aller simple. Karamba mahazo voandalagna maro zegny ozy an-tegna tsy mahay mikônty ke alô ndeha tômôbily. Ngôsina bendra nikoragna izy mora. Miala midi Tananarivo 4 heures donc vous n'avez ta ifasy 9 heures haligny vous tafiala Tambilobe resaka fitsakitsakagna rano mafy zalany raha nahazo fa alefako io boka io ndraiky vidéo ny aventure-nay jiaby tamijalinay tamy lalagna tô. Miala antsoy 7 heures maraindraigny 2h30 après-midi no voavy Ambanja amy lalagna 180 km. Tsy ampy 200 km. Fa anao miala 7 heures maraindraigny, anao avy 2h30 ariva. Ke mafy lahabiny raha nahazo mba tsy dianareo hely lahabe. Tegna mbo fa helahela ndraiky zizay tsy raha inianiany fô efa helahela ifitaregnina io. Ke mbala mangataka lahabe lilafiko vitinareo. Mba zahavanareo hely zay avaritra ty fa mafy zalany raha nahazo ilalagna io teo ratsy igny zay mbala miafy fô satria aty modinay na tsara tamatavy Tananarivo na aty modinay tsy maintsy aty modinay ny ampy lalagna tabaka ty azagnahary raha hagnanakôry zay aty nanonga vidin-draha jiaby a bazary ao légume eka andeha ivangagna 75 000 kilo lahaby karama tsy miakatra fiaignana na esahiragna olona tsisy vola légume ndraiky anonga 75 charbon de anonga 60 000 50 000 mitsaka irano io ary anao havy magnefa docker anao isaka hentagna anao agnatin'ny sambo anao la même chose anao tafitsaka ampita nariko anao anonga amy karamaola variko anao demerde mizaha tômôbily hafa avy Ambilobe la même chose mimpody dikan'zegny mila managna million anao agnatin'ny pôsinao vomavy anao boka Tananarivo mandeha Diego mba tsy dianareo hely lahabe zafady lilafiko vity maro ndraiky projet mandeha agny tsy famarane fa mba misy labiny priorité niafianay ilalagna io teo ratsy malgré nzay mandeha au 3 jours voava Diego niafiagny fa nampiany tsakatsaka rano ty lahabiny tsy zaky nanonga ny vidim-piainagna jiaby mialamboetry zay jiaby ty ato aminazy ty ke mba mangataka amle tokony mavita mava problemenay za tsy anognona zovy za tsy anognona zovy le tokony tompony mavany problemenay tohizanareo labiny lalagny anareo gnanjo goudron vaovao ndraiky le tôgna agnanaovanareo izy amy magnaraka koa io tsy heny io sitraponareo fa izy mahitohito ty lahaby mba miangavy mangataka aminareo zavanareo solution malaky labiny mafy raha io comme volagniko teo igny mbo alatsako ato mba misy vidéo zay ndraiky ane zay boka olo positif na fa mafy zegny nijaly zay mimoefo karaha zegny zay olo positif amy fiaignana fa na zegny na tsy zegny zay zegny na mimoe zay na tsy mitaregny midaladala amy lalabe gnany pancarte gnany grève gnany nino marary fo zay ty ato aminazy ty tegna marary mafy raha iaretanay 150 000 izy io fa tsy bazary nefa karama mo misy olo karama 10 millions tsisy ke karaha zegny lahabiny koragny mba zahavanareo hely lahabiny zay izy io koa misy karaha démonstration zay karaha fa mitohy hely izy eo amy 10 metre tsy tohizany tanteraka najanogno le asa tsy hay ino raha mandalo fa najanogno karaha faravoravo anao itohy ekeo anao aiza koa najanogno ny asa ato za ozy cyclone mbala tsy ahinakinika zay fo isan'andro mbala mangozogozo fa météo faritra antsiranagna alahabe mbala tsy ampy koa raiky teo igny mbala iampy hafa koa mba tsy dianareo lahaby fa mafy raha mahazo zay ty ato fa ela ndraiky nisy raha ty za tsara nagnano vidéo teto za tsara nisy raha nikoragny za mipartage fo le raha mandalo fa mba masoko nahita heky za nandalo tao anatin'ny jaly tao nivongovongo anao mbala masonao miza ihidriky agnatiny iboaka avy agnatiny lakana io fa misy mananty ary ty mahentaka anjao anao karaha olo verijery koa anao igny milomoendra 8 heures haligny jiaby igny magnariky docker aby milanjagna hentagna anao igny tsara hitanao maso
izy igny malio valizy be fa tiaraka indray mandeha anao igny sakodo helinao igny anao karaha olo lefaka magnano kitanety izy igny karaha superman izy ndraiky valizinao mavesatra be igny izy efa loso masonao koa tsy mibelaka vita zay mampitrehtre olo jiaby very hentagny nanonga prix raha jiaby na ravindamba na nino mara nanonga eto tsy raha bazary fo vidiny raha jiaby jusqu'à milabotiky labiny nanonge vonjenareo lahabiny fa maty izy wazagny tamin'ny lalagna io raha tsy na somary lafo vidim-piainagnanay teto tamizigny ndraiky afaka 40 000 50 000 edy kilo tomaty fa nahay nanonga fo izy ava izy azony lalagna ty tapaka mba tohizanareo lahabiny milalagny zegny alongany fangatagna fagnanaovagna goudron 1000 km zegny enay tsy ho vitany andro ndraiky amare na fa somary tsota taogno ndraiky zay nitomagnizigny fa i tsy ho vitany andro ndraiky amare fa ika ifitohizagna hely io labiny zavanareo solution ho anzay mahay izy zegny ny fangatako avavatra ty tsy ataoko fangatanganay fa haiko ndraiky maro zay ato mitaregny izy ty fa za personne zegny nivolagna eto fa tsisy fokon'olo miaraka aminaka eto ary tsy niragna za aminany ty fa sitrapô jaliko masoko nahita karakory jalinay tary agnivon-dalagna ho anao fa mitrapatrapa ilakana io misy lera ibignafany zao misy lera ifodiany anao fa misaromboka zigny karaha olo verjery igny koa mbala vakivaky laroa andalagna koa anao no naratsiany lalagna maresaka loatra mbala magnamboatra laroa hely koa anao sasakaligny soragna zagnahary moa tam'za nandeha taty diam-panjava niandra fa tsy fanjava mahiziky fa diam-panjava ke na somary panipany hely zegny zegny amy lalagna mbala moemoe hely satria mbala misy azavagnan-jagnahary mitaritra zay amin'ny andrahaly fa mba zahavanareo lahabe ilalagna ratsy igny fanampy zay niampy ilalagna mahity tsy dianareo lahabiny fa mafindranazy ô zegny ny fangatagny angatako fa ho avy amy sofininareo lay tokony mpikarakara raha mikasiky raha zegny mba zay apalakilaky izy azafady angatagna lahabe ho avy antsofininareo apariparita mba ho avy amy sofiny be sy ny maro amin'ny lay tokony ande andrekitry zegny amin'ny raha zegny zegny ny fangatako lahabe mafy zala izy io ho hitanareo io ndraiky ny vidéo témoignage jiaby fa presque ny filmeko zay azony filmeko tamy telefoniko mbala tsy midécharge tagnatiny 3 jours de route zay nandalovanay to ke merci ary magnategna fa ho regninareo ny fangatagna vonjinay